ayame day tirik na biyag ko kumusta ka siya kadime adda tarik na ket no siya hindi ko na sikalat adda kasla maperdi to'y ulo gapot rito day to'y puso mangrema sa ka tadi nakay skuratan di nakay awagan kastoy ka tinagkinarayan kunam na ignoran oras kasikan to tumawa kunam alinawas katuludan naktisura uray may sa awan tinumpal mo inuulbot lating kain sa saon ayame day tuwirik na biyag ko kumustakan siya kadime adda tarik na ket no siya hindi ko na sikalat adda panulot ko kasla maperdi to'y ulo gapot rito day to'y puso mangrema sa ka tadi nakay suratan kastoy ka tinagkinarayan kunam na ignoran oras kasikan to tumawa kunam alinawas katuludan naktisura uray may sa awan tinumpal mo inuulbot lating kain sa saon uray may sa awan tinumpal mo inuulbot lating kain sa saon
kun bara niagek mo nadagsin nak marikrik na gaput na laos nga iliw kuken ka dan tanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka agurayak biyak gaput na laos nga iliw kuken ka tantanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka
kiting ka sinugatan. Pinilit ko ang inliwliwang sa dito'y kaunda, ket inawa kuwasan ka para kaniya. Puno anariga idi mangliba no ba'y pilit ko na iwaksi lagi mo ang sumli. Dagidiin palang amo nga ulbit ken bahi, ket inawa barukong ko kasmay sa apuris narigang idi mangliba sa empty naglabas. Dagidi panagin bubulse agin ka nain ka ng lipa. Jak man lang maiwaksi ladingit titurik na ay nagriga iniabiyang ang may maysa. Nagulit ka, naranggas kinaulpit ka, manangalilaw manangirumen ken manangikulbo. Piniten ka nga iwaksi iti lagi ko dati ka may kari iti pamadek ko ngariga iti manglipa sa empty naglabas. Dagidi panagin bubulse agin kang nain ka ng liban. Kasman lang maiwaksi ladingit titurik na ay nagringa iti abiyang nga
urayan ka, tawen man iti palabsen, jak to'y daas sa miren, to'y puso di mamaliw, tung pagbayag day tatlaglag iten, sulisog man iti tumten, jak to'y dapas ang bayan, agot to'y puso di mamalim, kung pagbayag day tatlaglag ipen, sumisog man iti dumten, jak to'y dapas ang bayan, agot un-unoy to'y agayat ken ka, sunataan na igamer iti ayat, anagtaod kaunggan to'y puso, langit iti kayarigak ken ka, wen sika tinararapa ako, napateg ka to'y puso kenrik na, jak kaya amapukaw ka din na,
ka wen sika tinararapa ako napatek ka tuy pusok Henrik na jakaya numapukaw ka din na sikalaeng iinay ayat ko idita kentiag na nayon sikabiyag ko't makaiga po nuhapay naragsak tilubong ko sikalaeng iinay ayat ko sikalaeng usal na tuy biyag ko napatek ka dito'y puso wen sika tinay ayat ko napatek ka dito'y puso wen sikat tinay ayat ko wen sikat tinay ayat ko kinar arapaan napudno ngayan
ta dumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanem sikalaeng biyakon sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyan mamati ka kumakaniya ko biyak ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay Ate Berna, Ate Weds, Ma'am Hanalyn de la Cruz, Ate Nishi Shop, and of course to my executive producer Ma'am Cecil Alcantara Arconado, DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, sapay ta dumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo ikarik asiksikan tulae ay ayaten ingat tungpal tanem sikalaeng biyagkan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag mamati ka umakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno sikalaeng biyagkan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay ayaten ka ipatpate